Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav yawdaef ngae, zanqler paq-aer ghae-eu jeq yawmr ya-eu, shir-eu Laqzaqluf-anr khawf Yeqsur bi ghofdaef lar, myavbaef deuq-anr myavbi mawrlar-eu, kuirshiq laqshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer shirluf tsawrhaq-anr pov khof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav yawdaef ngae, zanqler paq-aer ghae-eu jeq yawmr ya. Shir-eu Laqzaqluf-anr khawf Yeqsur bi ghofdaef lar, myavbaef deuq-anr myavbi mawrlar-eu, kuirshiq laqshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer shirluf-eu tsawrhaq-anr pov khof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu, kuirshiq laqshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer shirluf-eu tsawrhaq-anr pov khof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu. Nymq-mr yawqgar navluf-anr jawr-eu gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf nawmaf naeq-aer partanq puq lar-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq par maeqnaeq ma de. Guiqlanq huiqma. Yawqjawr navluf narhaq luf-eu mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq yale taef-a. Nymq-mr dawqdaq tiqdawq aer ma. Yawtsaq yawdawr deuq byadui dui-eu cirkhmq khmqma-anr dur-awr, yawhaiq deuq mi'ir luf-eu cirdu du yaq-anr dur-eu mae. Naqbawr maqtsof-eu iqdaeq iqcae lardov-awr, aqcawq maeq gar narhaq geuf-eu deuq tsawrganr ya-eu mae. Yaeqbawq-aer lavya-euq pyurshuir yawkawr-aer byovle-awr, awqlawv lawv-aer javlar-euq jeq lanqlar-eu mae. Noeqtmq-eu jeq byovle ngae, nuima-anr yawlar-awr, nuikhanr byanlar ngae, laqkhaq caerdaef-euq maqbaw-a. Dawqmaeq dawqtsov maqnar hageuf-eu tsawrhaq shaqyanq sarpiq gar dur-awr, dawqmaeq dawqtsov nar hageuf-eu tsawrhaq guiqlanq sarbaf gar dur-eu mae. Teugar dur mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq-awr dzawgeuf-awr yawdaef daef-eu tsawrhaq guiqlanq shar baq-eu mae. Guiqlanq bawle yale-eu mae. Mqmaq maqbyav yazir yadaef yajawr-eu daefzir yawshuif khawf, ya-awr yajawr mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar nae nar, Jarlif dawqkawq-anr urler ma. Iqnan yagaq-eu dawqkawq-aq, daefzir huiqlar parlar-eu garkawv mae de. Tiqkawv lof-aer narhaq-awr dzawgeuf ma de. Tsawrkhav khavlar nar, aqdui zaq maqpar ngeur-a. Mur-eu shuir-eu tsawrhaq deuq yasiq tsawrganr ymq-awr, jaqmyawf myawf myawf-aer ghawqmya jeq maeqlar ngae, jaqlaer bawdzae ghae-eu lof-aer, aqdui-anr maqpar bawpov bawla nya-a. Aqdui ghoer-eu gaq-eu lafkhoer, yawtsaq yawdawr dawq taef-aer ngaeqkar-eu. Khoerlof-aer ngaeq nar, Kali lafkhoer tsawrkhav khavlar taef-a. Aqyawf-aq, Kalizaq-euq uqduq mae. Ghawrmawr-aq, uqduq khoershiq-anr tsofluf-eu mirnae, ghawrmawr mawrlan huiqlar luf-awr, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer yiflar luf mae. Ghawrmawr khoer-aq, yoeqtsuif yawqtsuif navluf baqdanae, tiqsaer-anr tiqsaer tsoftsaf luf-awr, arsaer yawqsaer navluf, yawqha-euq gar yawqha mr-eu mirnae, ghawrmawr mawrlan huiqlar luf mae. Miqyaer-aq, nawq-anr bihuiq bimanr lar mawf-awr, bimuiq bipar lar mawf-eu mae. Miqyaer nawq-anr saflar paw tsawrkhav bikhav lar mawf-eu mae. Kalizaq ghawqmya ghaq arkhof khawvlar khawf, tsawrkhav maqkhav lar-a. Ardanq bae-eu jeq-aq, noeqcaev-awr ya caw tae-eu mae. Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, aqyawf tiqgar sar-iq tiqgar ir ir lar lar-aer caw ngae, kawqtaf-eu nymr-anr nuirluf-eu Maqtaeq laer kur-eu ghaq-anr yamawr-awr, ngaq-euq maeqnan caw tae lar-awq laer Yeqsur aqyawf-anr aernaeq ngae, cawqtur-awr Yeqsur-euq maeqnan caw tae ghae-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr aqjeq-anr caw tae-eu laer noeqcaev-eu le. 2 Beqtuvluv yawhuiq 3 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-euq arnan-aq, smrkhoeq tanrjoe oe-eu lof-aer keuvle taef-a. Arnan khoernan keuvle ngae, tersar yawkhav-aer manrlar-awr mq byov-ir taef-a. Nanrma bala aqguir dawqtawvluf puiv byov guir byov jir taef-a. Mirtsaq heu khawr-eu mirtsaq heu khoertav kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf bipuiv dzaq jir taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqjeq navluf khoerlof-aer bi lavcawv jir gar keuv-eu-aq, nawmaf aq jov-aer ghae-eu tsawrhaq pyeuf-eu tsaq nmr. Nawmaf yawdaef daef-eu jeq-aq, muiq-awr shawr-awr Miqyaer-anr anaeq taq-eu jeq bipyeuf-eu tsaq mae. Mq dawqtawvluf puiv byov jir-awr, nanrma bala dawqtawvluf guir byov jir-eu arnan pyeuf-eu, Miqyaer-euq arnan khoernan yawkawr-aer keuvle ni nawmaf dawqluf-eu-aq, khoerlof-aer daef-eu tsaq mae. Aerkhawf, aqdui-aq, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-eu jeq-anr dawqluf ma. Irkanr lafkhoer yawtsaq yawdawr jeq jav-eu mq yawshuif mir yawshuif-anr dawqluf ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, daefzir heu huiqlar manrlar muiqlar parlar ni, aqdui aq jov-aer yajanr aq jov-aer yamr ta. Miqyaer mr-eu dzerdzaq hawr-eu, nawr mr-eu dzerdzaq baw-eu yasiq nya mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, nuinoeq nuidur yapar lar-eu mae. Nawq-euq daefzir huiqlar manrlar ni, Miqyaer nawq-euq lafkhoer bimr-awr, nawr khawf yalaejae mae. Yawqha-euq kakhof-eu jeq yanya ni guv-awr yawjuq juq-eu lafkhoer laejae duidui-awq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer nawmaf mrmawf-eu nuima anrlar-awr, mrnya ni aqyawf nawmaf-euq lafkhoer mrluf-eu mae. Ngar yawr gaq-eu cawqdeuq-or, nawmaf aqmyanluf ngaq-euq aerdawq narhaq luf mae. Ngar nawmaf naeq-aer jawr ngae navmaqtser, ngar nawmaf naeq-aer maqjawr ngae khawf, ngaq-euq aerdawq yawmuiq-aer narhaq geuf-awq. Nawmaf yawqha-euq kakhof-eu jeq yanya ni guv-awr yawjuq juq-eu lafkhoer laejae duidui-awq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer nawmaf mrmawf-eu nuima anrlar-awr, mrnya ni aqyawf nawmaf-euq lafkhoer mrluf sharluf mae. Nawmaf kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf lafkhoer, tiqjeq-iq dawqghof maqdov ni ciqcurni mr-awq. Khoerlof-aer mr nar, iqbax taqkhar maqya-eu tsawrhaq khawr-eu, aqcawq-anr maqcoeq maqciv-eu tsawrhaq pyeuf taef-a. Nuima ghofdui dui-eu tsawrhaq-euq nuima povpov lavlav-aer ghae-eu heuzir lafkhoer jawr ngae, nawmaf yawlaeq yawca maqanr-eu Miqyaer-euq zaq pyeuf taef-a. Nawmaf aqmyanluf saflar-anr bidaef lar-eu dawqmaeq maeqmaeq-aer yawshaef lof-aer, tsawrhaq heuzir-anr yawshaef byanaeq luf mae laer Pawrluv aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq-aq, nuinoeq nuidur yapar lar-euq mae. Yawqjeq yawq parle laer nar, nuinoeq maeqhu yapar-eu mae. Tsawrhaqzaq yawqha-euq nuima-anr dzoeqdzaq mrnya-eu-aq, daefzir lafkhoer nae huiqdzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf mae. Dawqdaq yawhuiq 4 yawnyir 23 lafkhoer aer-eu, daefjeq daefkawv nuima-anr nae dovle-eu mirnae, nuima-anr noeq-awr nae yawdaef daef-awq. Mirtsaq-euq nuinoeq nuilov taqgeuf. Nuima yawshuif par-awr, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awq. Khoernar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya lar-awr tserpav nyalar taef-a. Muiq-eu jeq, byan-eu jeq hawr-eu, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr khawf siqnya lar taef-a. Nawmaf-euq nuima lafkhoer nuinoeq yawshuif bi anrlar-awq. Yeqsur Kali nuima taq-eu lof-aer nawmaf khawf taq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf sharnoeq sharsawr-eu paw-aq, yaq lof-aer taqghae. Yawdoer paw-aq, yaq lof-aer ghae-awq. Aerkhawf, sharnoeq sharsawr-eu paw-aq, tsawrmawq tsawrkhav lof-aer ghae-awq. Ghawqmya ghaq Kalizaq geuf-eu ghawqmyanrni khawvlar-euq khawf, shiqshaq jir paw taef-aer noeqtsov taq-awr, shiqshaq jir paw bawle yale ni, smrmuiq smrbaw bawlarni, aqcawq smrmuiq zaq daef-eu lof-aer daefnya jawrnya ni, uqduq tanqpav narkhanr tanqyaeq carni, yuf-eu maqsar jawr-eu maqtmq ni laejae saeflef-eu mae. Teubaqda nae saflar paw tsawrkhav maqkhav lar nya-a. Saflar paw-euq garkawv-aq, aqyawf-euq nuima lafkhoer anr khawf, bawle yale-eu jeq nae uvtaeq taq-euq mirnae, saflar paw maqhuiq maqmawr lar nya-a. Tsawrkhav maqkhav lar nya-a. Kalizaq geuf-eu geufmawf lef-awr, shirkhanq-anr urler taq ngae keuvni khawf, tsawrkhav maqkhav lar nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlarni yaq lof-aer taqshar noeq. Tsawrkhav lof-aer noeq-awq. Yawqha-euq gharduq taef-aer maqshar noeq ni, aqcawq-euq gharduq khawf yashar noeq mae. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 5 lafkhoer aer-eu, shiqshaq jir-euq nuinoeq nae khar bidaef-eu lof-aer daef-eu tsawrhaq deuq-aq, shiqshaq jir nae bi uvlanr-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae. Miqyaer Yawsanr nae khar bidaef-eu lof-aer daef-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer Yawsanr-euq nuikhanr nae bi uvlanr-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae. Shiqshaq jir-euq nuinoeq nae bi uvlanr-eu jeq-aq, shir-eu jeq-anr arsaq saqler-eu mae. Miqyaer Yawsanr nae bi uvlanr-euq tsawrhaq deuq-aq, daef-eu jeq khawr-eu nuishar of-eu jeq-anr arsaq saqler-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq yawqha-euq shiqshaq jir-euq nuinoeq nae bi uvlanr shaw nar, Miqyaer-anr muir-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr maqcaw tae-a. Caw tae-eu gharduq mar mar ni maqghae nya-a. Yawqha-euq shiqshaq jir-euq nuinoeq aerdawq narhaq-eu tsawrhaq, Miqyaer nuikhanr shir-eu tsawrhaq maqpyeuf lar nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuima lafkhoer Miqyaer-euq Yawsanr mar mar ni jawr-eu nar, yawqha-euq shiqshaq jir nuinoeq nae khar bidaef-eu lof-aer maqdaef ni, Miqyaer Yawsanr-euq aerdawq narhaq-awr daef taef-a. Yawqha lafkhoer Kali-euq Yawsanr maqjawr-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, aqyawf-anr maqtaf-a. Aerkhawf, nawmaf lafkhoer Kali jawr nar, iqbax baqdanae nawmaf-euq ghawrmawr shir-euq khawf, yawtsaq yawdawr jeq baqdanae nawmaf-euq saflar daefluf-eu mae. Yeqsur-anr Shir-euq gar bi ghofdaef lar-euq Miqyaer-euq Yawsanr khoer nawmaf-euq lafkhoer jawr nar, Yeqsur shir-euq gar bi ghofdaef lar-euq khoerghaq nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu aqyawf-euq Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr, shirnya-eu nawmaf-euq ghawrmawr-anr daef-eu jeq bifnaeq laf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Gawrliqtu yawhuiq 13 yawnyir 11 lafkhoer, Pawrluv heulof-aer aer-eu mae. Ngar yaq yawnyir pyeuf ngae, yaq yawnyir lof-aer ngaeq-awr tmr-awr, yaq yawnyir lof-aer nuima taq-awr, yaq yawnyir lof-aer sharnoeq sharshawr-eu ma. Aerkhawf, nymq-mr-aq, ngar tsawrkhav khavlar-euq mirnae, yaq yawnyir-euq nuinoeq byaerdzae yaf jir-euq ma. Yawqha-euq gharduq taef-aer maqsharnoeq ni, aqcawq-euq gharduq khawf ya sharnoeq nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Lormav yawhuiq 15 yawnyir 1, 3 lafkhoer aer-eu, aqdui-euq cawq Kalizaq deuq jan-eu lafkhoer huiqlar manrlar nyani, aqdui yawqghaq navluf aqyawfmaf-euq gharduq muiqni mr-eu tsaq mae. Aqjeq mirnae aernar, Kali-aq, aqyawf-euq gharduq muiqni daef-eu maqngeur-a. Ngar-aq, nawmaf-anr ja bu ja doer-eu deuq-euq dawqdoer daq-eu ma laer Jarlif lafkhoer boftaq-eu mae. Jarlif lafkhoer khar boftaq-euq yawqjeq navluf, aqdui-anr bimaeq bitsov laer boftaq-euq mae. Aqdui nuima ghawqmanrni taqnya lar-eu gharduq maeqnaeq tsovnaeq laf-awr, aqdui-euq nuima-anr ghaq biflanq naeqlaf-euq lafkhoer noeqtmq khar yalarni boftaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Yeqsur Kali-anr dzawgeuf-eu lafkhoer, nawmaf nuima tiqsiq taef-aer taq-awr daefnya ni, nuima ghawqmanrni taq-eu jeq biflaf-awr, nuima-anr ghaq biflanq naeqlaf-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer nawmaf-anr cawba luf-ur. Khoermirnae, nawmaf dawqtawvluf tersar tiqsar taef-aer, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq Aqda Miqyaer-anr jaceuq luf-ur. Aqdui mirtsaqzaq-euq nuima ya-euq maqngeur. Miqyaer nae aqdui-anr bifnaeq laf-eu guiqlanq-anr siqnya ni, Miqyaer-anr nae oe-euq Yawsanr Miqyaer ya-euq ma. Ngamaf guiqlanq khoer-euq garkawv maeqngae, tsawrhaqzaq-euq zaqsiq tsawrganr-anr ghoeghoe-aer maeq-eu maqngeur. Yawsanr Miqyaer maeqlaf-eu lof-aer maeq-eu ma. Saflar paw-euq garkawv maeqngae, saflar paw taf-eu deuq-anr ghoeghoe-aer maeqnaeq tsovnaeq-eu ma. Saflar paw maqnoeq dov nya-eu tsawrhaq, Yawsanr Miqyaer-anr taf-eu deuq-anr maqhageuf-a. Khoerdeuq-aq, aqyawf-euq gharduq zaqsiq tsawrganr maqanr-eu deuq pyeuf-eu mae. Saflar paw taef-aer khoerdeuq-anr tserpav-awr ghovshaw nya-eu mirnae, aqyawf khoerdeuq-anr maqghovshaw nya-a. Saflar paw noeqdov nya-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr tserpav birpav nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui saflar paw huiqlar manrlarni, tsawrkhav khavlarni, aqjeq maqmr ni yanaq-awr, aqjeq maqmr ni mrdanq yabae-eu nga. Nuinoeq nuidur yawoer par-awr, nuinoeq nuidur yawshuif ya anrlar-eu mae. Kalizaq geuf-eu ghawqmya ghaq, nuinoeq nuidur yawoer maqpar ni, aqmyanluf Kalizaq geuf-eu tsawrmyanr taef-aer pi-awr jawrluf mae. Teumirnae, saflar paw taf-eu tiqjeq-iq maqsiq nya, maqlanqlar nya-aer, tsawrkhav maqkhavlar nya-a. Aqmyanluf yaqnanq aqcoer dawryaq lof-aer taef-aer pyeuf-eu mae. Yaqnanq khawq ghoq shardzaq-eu lof-aer, aqmyanluf aqcawq cawba lafgar taef-aer sharnoeq-awr pov-eu mae. Yawqha aqcawq-anr cawba nyani saflar paw taf-eu tiqjeq-iq maqsharnoeq-a. Teumirnae, saflar paw tsawrkhav khavlar nyani Kalizaq geuf-eu-aq, Miqyaer gar mr-eu gharduq aqcawq Yeqsur-anr janlar nyani laejae-eu gharduq, damq paq-aer ghae nar damq, cawba paq-aer ghae nar cawba naeq laer gar yamr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeurlaf-eu deuq noeqtaq ma lor. Aqjeq-aq, daefzir muiqlar parlar-eu garkawv mae. Miqyaer nawq-anr bihuiq bimanr lar-awr, bimuiq bidzaq lar mawf mae laq. Miqyaer-aq, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr gaq-awr, yawdaef daef-eu yawshuif bipar lar mawf mae. Saflar paw yadaef-eu zir Biya-awr kakhof-eu jeq biya-awr, mqmaq maqbyav yarzir bidaef bijawr ni Miqyaer mawf-eu mae. Teumirnae nawr saflar paw aqyawf-euq gharduq gar mrnya ni, Miqyaer nawq-anr tsawrkhav bi khavlar mawf-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaq ghawqmya ghaq Kalizaq geuf-eu myanrlar-euq khawf, tsawrkhav maqkhav lar-eu mirnae, Miqyaer nuikhanr maqshir-a. Teumirnae, yawqha-euq nuinoeq nuilov par-awr, Miqyaer bimr mawf-eu jeq mr-awr, Miqyaer Kalizaq deuq-anr ghoetaq-eu gardeuq yamr-eu mae. Miqyaer Kalizaq tiq ghaq sair tiq ghaq-anr yawdaef bidaef-eu-aq, tiq ghaq tiqjeq tiq ghaq tiqdanr bidof-eu gharduq mae. 10 ghaq yar ghaq 10 danr yar danr bidof ler-awr, tiq ghaq tirghaq-anr bighoe-awr, 10 ghaq yar ghaq ghae-awr, tiq ghaq khofpyaef geuf, tiq ghaq khotov geuf-awr, saflar paw tsawrkhav bi khavlar-awr, aqcawq ghawqmyani guiqlanq dawq-anr yagaq-awr, saflar paw kakhof-eu jeq yanya ni, Miqyaer Kalizaq tiq ghaq sair tiq ghaq-anr noeqtmq luf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer gar mr-eu gharduq, Miqyaer Kalizaq deuq-anr noeqtmq taq-eu lof-aer, tsawrkhav khavlarni yawqghaq navluf yawqha-euq nuima-anr dzoeqdzaq mr-awq. Heu-aq, daefzir lafkhoer nae poeqdzaeq dzaeq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Teu uqtaf, aqkar karzir lafkhoer khawf, daefzir yawshuif ya-eu heu taf-aer poeqdzaeq-eu, yiqdzaeq-eu tiqjeq-iq maqjav-a. Aqjeq mirnae aernar, pyurshuir armyavni jav khawf, daef-eu saflar yadaef ni maqyeur caev nya-a. Daef-eu saflar heu arnavni poeq nga laer aernar, shir-eu maqbaw ni yadaef-eu mae. Teumirnae, Yeqsur-anr maqjan ni daefzir yawshuif maqya nar, yirtsov yirlof-aer shaqdui-euq maqbaw ni, maqshir maqdaef-aer maqshir nyani daqoq siqbur lanma-anr yapuf ir-eu mae. Teumirnae, jan-eu maqyif-eu Kalizaq deuq maqaer, lawrkiq zaq deuq maqaer, nawq-euq aryamq jav ngae, Yeqsur-anr pov-awr, Yeqsur-anr janlar-awq. Maqngeur nar, siqbur lanma maqjan-eu tsawrhaq deuq-anr myof-anr dzaq-eu laer lofluf mae de. Teumirnae, iqnan ni shawq laer taqpar dawq. Yeqsur nawq-anr dawqluf mae. Yeqsur-anr yawkawr-aer khageuf-awr janlar-awq. Miqyaer gar mr-eu lafkhoer, shaqyanq heu dzer keuvle ngaejawr, noeqshaq-eu jeq Miqyaer nawr anaeq yawq. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu cawqdeuq, mirkhanq doeni ngoer-eu tersar deuq-anr, nawr gaq nar, jurjur-aer taqpar jawr de. Laeqhmq-awr ir yawq, Miqyaer-euq garkawv maeq ir yawq. Noeqtmq-awr ir yawq, nawq zir Miqyaer-anr daqmawr. Aqkar zir-anr, Miqyaer nawq gharduq laeqhmq taq-eu lafsawq-anr, nawq yagaq ni maeqnaeq ir yawq. jeuq jeuq taqpar jawr de. Laeqhmq-anr ir yawq, Miqyaer-euq garkawv maeq-ir yawq. Noeqtmq-anr ir yawq, nawq zir Miqyaer-anr daqmawr. Aqkar zir-anr, Miqyaer nawq gharduq laeqhmq taq-eu lafsawq-anr, nawq yageuf ni maeqnaeq-ir yawq. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu cawqdeuq, mirkhanq doeni ghoer tersar deuq, nawr gaq nar, jeuq jeuq taqpar jawr de. Laeqhmq-anr ir yawq, Miqyaer-euq garkawv maeq-ir yawq. Noeqtmq-anr ir yawq, nawq zir Miqyaer-anr daqmawr. Aqkar zir-anr, Miqyaer nawq gharduq laeqhmq taq-eu lafsawq-anr, nawq yageuf ni maeqnaeq-ir yawq. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu cawqdeuq, mirkhanq doeni ghoer tersar deuq, nawr gaq nar, jeuq jeuq taqpar jawr de. Nawr gaq nar, jeuq jeuq taqpar jawr de. Nawr gaq nar, jeuq jeuq taqpar jawr de. Mirtsaq khoertav ngar jawrluf ngae, ngaq-euq nuikhanr taef ngar mr-awr, yawqnan navluf garma banq-ir luf-eu, maqzif-eu mirtsaq khoertav, aqyawf yawqngae bi dzeur jir ya-eu, ngaq-euq nuikhanr ngar mr-awr-eu baqda. Or Yeqsur-or, ngaq-anr ghawqshaq gaqlar, nawq-euq dawqpae ngar diqlar luf ngae, ngaq-euq nuikhanr. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.